Subhanahu wa taala. Kenapa kita diperintahkan untuk meningkatkan ibadah di 10 terakhir Ramadan ini? Paling tidak ada 4 alasannya. Yang pertama, kerana meneladani baginda sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari meriwayatkan hadis bersumber dari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yajtahidu fil ashril awakhiri ma la yajtahidu fi ghairi. Nabi bersungguh-sungguh beribadah di 10 terakhir Ramadan ini melebihi hari-hari yang lain. Itu alasan yang pertama. Kenapa kita bersungguh-sungguh beribadah di 10 terakhir Ramadan? Karena meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda sallallahu alaihi wasallam apabila masuk 10 terakhir Ramadan, Nabi bersungguh-sungguh beribadah melebihi hari-hari yang lain. Pesan untuk saya dan jamaah sekalian, jangan tukar fakta ni. Ya, kita kadang-kadang 10 pertama, 10 kedua bersungguh-sungguh, alhamdulillah. Tapi 10 ketiga semangatnya sudah mulai kendur dan luntur. Ya, jangan putukar fakta ini. Ramadan Rasulullah SAW adalah kemuncaknya di 10 terakhir. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah di 10 terakhir? Karena Rasulullah SAW iza dakhala al-ashrul awakhir shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa ayqadha ahlahu. Rasulullah SAW ini di 10 terakhir Ramadan, Rasulullah mengikat pinggangnya. Artinya tak bersama dengan isteri, walaupun harus, karena nak fokus dengan ibadah. Rasulullah SAW tak bersama dengan isteri-istrinya di 10 terakhir Ramadan, jemaah sekalian. Yang kedua, Rasulullah menghidupkan malamnya dengan berbagai macam ibadah. Dan yang ketiga, Rasulullah membangunkan ahli keluarganya untuk sama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini perlu kita teladani, perlu kita ikut, jamaah sekalian. Bangunkan keluarga kita, ajak anak dan isteri kita untuk sama-sama mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala di 10 terakhir Ramadan ini. Itu yang pertama. Kenapa kita mesti meningkatkan ibadah di 10 terakhir? Karena mengikut Ramadannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kenapa kita mesti meningkatkan ibadah di 10 terakhir Ramadan? Karena kemungkinan besar Lailatul Qadar itu berlaku di 10 terakhir Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, taharrau lailatul qadri fil ashril awakhir min Ramadan. Hadis riwayat Imam Bukhari. Intailah, carilah, kejarlah Lailatul Qadar itu di 10 terakhir bulan Ramadan. Ada yang tanya mungkin, Ustaz, 10 itu kan banyak malamnya tu. Boleh tak ya secara spesifik malam bila tu, Ustaz? Nabi pun bagi isyarat, taharrau lailatul qadri fil witri minal ashril awakhir min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar pada malam-malam ganjil. Malam ini insya-Allah ni, malam Jumaat pula, malam 25 pula. Masya-Allah tuan-tuan, siapa tahu ya barangkali malam ini adalah Lailatul Qadar. Berbahagialah yang duduk sampai imam selesai, jemaah sekalian. Sebab ada hadis beritahu ya, orang yang salat bersama dengan imam sehingga imam selesai baru dia keluar, dia akan dapat qiyam lail, ya, pahala ibadah sepanjang malam. Masya-Allah. Berbahagia jemaah sekalian ya, yang sempat menunggu sampai berakhirnya salat imam. Kemungkinannya pada malam 10 terakhir Ramadan ini, wabil khusus malam-malam ganjil jemaah sekalian. Oleh karenanya, ya, kita bersungguh-sungguh mencari Lailatul Qadar di 10 terakhir bulan suci Ramadan. Yang ketiga, kenapa kita kena meningkatkan ibadah di 10 terakhir Ramadan? Karena jemaah sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu bil khawatim. Amal-amal kita ini dilihat di penghujungannya. Tuan-tuan, nak tahu orang husnul khatimah atau tidak? Lihat di penghujung ayatnya. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza aradallahu bi'abdin khairan yuwaffiqhu li'amalin salihin qabla mautih." Allah itu kalau menginginkan kebaikan kepada seseorang, Allah akan memberikan taufik kepadanya untuk melakukan amal salih menjelang kematiannya. Dulu kaki arak, kaki judi, kaki samun, kaki zina, kaki macam-macam maksiat dia buat masa muda. Tapi menjelang hari-hari kematiannya, mendekat ajalnya jemaah sekalian, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia berbuat baik, dia diberi taufik oleh Allah melakukan berbagai macam kebaikan untuk menutupi dosa-dosa yang pernah dilakukan masa mudanya dulu. Ini tanda orang akan mati husnul khatimah. Amal kita ini dilihat di penghujungan.
Maksudnya bagaimana jemaah sekalian? Saya dan tuan-tuan kalau nak tahu Ramadan kita berjaya atau tidak, tengok di 10 terakhir. Kalau 10 terakhirnya ibadah kita semakin meningkat, semangat ibadah kita semakin menjadi semakin berkobar dalam dada kita, insya-Allah Ramadan kita berjaya jemaah sekalian. Bukan sebaliknya. Orang yang Ramadan di 10 terakhirnya ini sudah hilang semangat beribadahnya. Kadang-kadang masjid pun tak datang, kadang-kadang buat Al-Quran tak buka. Ya, biasanya saban malam bawa duit untuk tabung masjid dan seumpamanya, sekarang dah tak bawa dah. Itu tanda tak berjaya Ramadan jemaah sekalian. Innamal a'malu bil khawatim. Amal itu dilihat di penghujungannya jemaah sekalian. Yang terakhir, yang keempat, kenapa kita kena meningkatkan ibadah di 10 terakhir Ramadan ini? Karena Ramadan tahun depan masih ada, Lailatul Qadar tahun depan insya-Allah masih ada, tapi kita belum tentu ada lagi jemaah sekalian. Artinya apa? Nyawa kita ni tak ada jaminan boleh jumpa Ramadan yang akan datang. Barangkali inilah Ramadan terakhir kita. Wallahu alam. Kita tak tahu jemaah sekalian. Sakit bukan syarat kepada mati. Tua bukan syarat kepada mati. Berapa ramai orang muda mati. Miskin bukan syarat kepada mati. Berapa ramai orang kaya lebih mati lebih dulu pada orang miskin jemaah sekalian. Jangan sekarang overconfident, saya tak ada penyakit ustaz, clear semua. Lepas buat medical check up memang tak ada sakit apa-apa. Tak ada jaminan orang tak ada sakit tak mati jemaah sekalian. Tak ada jaminan. Mati boleh datang bila-bila. Oleh kerana tak ada jaminan kita boleh berjumpa Ramadan yang akan datang, selagi ada peluang dan kesempatan yang Allah berikan kepada kita pada Ramadan ini, apa kata orang, pulun. Wah, pulun ya. Pulun ibadah buat. Ya, yang tak khatam lagi khatamkan Al-Quran, yang tak sedekah lagi sedekah jemaah, yang tak infak lagi keluarkan infaknya, yang salat sunatnya masih kurang tambah jemaah sekalian. Yang paling penting, yang tak bertaubat lagi, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohonlah ampun kepada Allah. Barangkali ya, dari 1 sampai 25 ni banyaklah kelekaan kita, kelemahan kita, ibadah kurang, semua kurang ya, masih lagi ada maksiat dalam bulan Ramadan ini. Nah, ada beberapa hari lagi ini, manfaatkan sebaik-baiknya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya nak sikit lagi di Haji Fadil kata 20 minit, ada 5 minit lagi ya. Lailatul Qadar. Apa itu Lailatul Qadar? Lailah malam, Qadar itu qabdal ra, paling tidak dalam Al-Quran ada 3 maknanya Qadar itu. Yang pertama qadar dengan makna kemuliaan. Wa ma qadarullaha haqqa qadri, dan tidaklah mereka memuliakan Allah dengan kemuliaan yang semestinya. Qadar, makna yang pertama qadar adalah kemuliaan. Lailatul Qadar maknanya malam kemuliaan. Kenapa malam itu mulia? Karena jemaah sekalian, Al-Quran diturunkan untuk pertama kalinya pada malam itu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sungguh kami telah menurunkannya, yakni Al-Quran, pada malam qadar, pada malam kemuliaan itu. Al-Quran diturunkan pada malam qadar. Tuan-tuan, apa dan siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia. Saya ulangi, apa dan siapa saja yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia. Jibril alaihissalam membawa Al-Quran dari Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jibril menjadi penghulu para malaikat. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerima Al-Quran, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi sayyidul awwalin wal akhirin, penghulu orang-orang dulu hinggalah penghulu orang-orang kemudian. Jemaah sekalian, manusia termulia, makhluk bahkan termulia di atas muka bumi ini adalah baginda sallallahu alaihi wasallam, karena Al-Quran turun kepadanya. Lembah yang kering kerontang, padang tandus, padang terkukur, yakni Mekah. Tak ada orang kenal Mekah dulu jemaah sekalian. Tapi karena Al-Quran turun di sana, Al-Quran Mekah menjadi ummul qura, induk kepada segala negeri yang ada di atas muka bumi ini. Dapat gelaran Mekah Al-Mukarramah, kota yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Al-Quran turun di sana. Bulan yang Al-Quran turun pertama kali padanya, yakni bulan Ramadan ini, menjadi sayyidus syuhur, penghulu kepada segala bulan. Sebab apa? Al-Quran turun pada bulan ini.
malam, yang malam itu malam biasa-biasa saja pada awalnya, tapi karena Al-Quran turun pada malam itu, yakni malam Lailatul Qadar, dia menjadi malam lebih baik daripada 1000 bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Bukan sama baik, lebih baik. Alf itu hitungan tertinggi sebenarnya dalam Arab, jemaah sekalian. Untuk menyebutkan sesuatu yang banyak sangat, biasanya bahasa Arab itu menggunakan perkataan alf, beribu-ribu itu alf. Dia bukan sama 83 tahun, bukan sama dengan 1000 tahun, 1000 bulan, jemaah sekalian. Lebih baik. Berapa lebihnya? Wallahu a'lam. Itu Lailatul Qadar makna yang pertama. Apa saja yang berhubungan dengan Al-Quran pasti baik, termasuk malam Lailatul Qadar ini. Dia mulia sebab Al-Quran turun di dalamnya. Gua Hira itu, jemaah sekalian, gua biasa-biasa saja. Ada satu lubang dalam bukit dipanggil gua. Biasa-biasa saja, jemaah sekalian. Tapi karena Al-Quran turun pertama kali di Gua Hira, atuk-atuk, nenek-nenek yang sakit lutut, sakit pinggang tu nak panjat kalau pergi umrah, pergi haji tu. Sebab apa? Al-Quran turun pertama kali di Gua Hira. Masya Allah. Pesannya untuk saya dan jemaah sekalian, kalau tuan-tuan ingin bahagia, ingin mulia maksud saya di sisi Allah Subhanahu wa taala, pastikan kita bersahabat dengan Al-Quran. Tuan-tuan ingin mulia, bersahabat dengan Al-Quran. Anak-anak tuan ingin mulia, bersahabatlah dengan Al-Quran. Istri tuan-tuan ingin mulia, bersahabat dengan Al-Quran. Kalau keluarga tuan-tuan ingin mulia di pandangan Allah Subhanahu wa taala, pastikan keluarga tuan-tuan bersahabat dengan Al-Quran. Insya-Allah kita akan mulia seperti Mekah dimuliakan. Kita akan mulia seperti malaikat Jibril dimuliakan. Kita akan mulia seperti baginda sallallahu alaihi wasallam dimuliakan karena Al-Quranul Karim. Itu makna Lailatul Qadar yang pertama, mulia, malam yang penuh dengan kemuliaan. Yang kedua, qadar dengan makna sempit. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Siapa yang disempitkan rezekinya, maka hendaklah dia berinfak ikut apa yang telah Allah anugerahkan kepadanya. Qadar dengan makna sempit. Kenapa malam qadar itu disebut malam sempit, jemaah sekalian? Sebab malaikat turun pada malam itu memenuhi bumi ini. Tanazzalul malaikatu warruh, turunlah malaikat dan malaikat Jibril turun pada malam itu, jemaah sekalian. Kalaulah malaikat itu difisikalkan macam kita, macam manusia, macam batu, macam pokok, niscaya penuh bumi ini dengan para malaikat, jemaah sekalian. Karena ramainya, banyaknya malaikat turun, maka malam itu disebut dengan malam yang sempit, jemaah sekalian. Dan yang terakhir, apa makna qadar? Malam qadar itu, malam qadar maknanya, jemaah sekalian, adalah malam penentuan ahwal manusia setahun ke depan. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Pada malam itu, yakni pada malam qadar, ditetapkanlah qadar manusia untuk setahun ke depan. Takdir kita ni ada secara umum itu sudah ditetapkan oleh Allah. Zaman azali lagi sudah ditetapkan, bila kita mati, bila kita sakit, bila kita macam-macam, itu sudah ditetapkan. Tapi untuk setahun akan datang itu ada gantiannya. Saban tahun itu diperbaharui ya takdir kita. Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kalau aku jumpa Lailatul Qadar, apa yang mesti aku ucapkan?" Kata Nabi, "Quli," ucapkanlah wahai Aisyah, "Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf, Engkau menyukai kemaafan, maka maafkanlah aku. Apa maksudnya, jemaah sekalian? Yang pertama, Nabi nak ajar Lailatul Qadar ini malam mustajab berdoa. Tuan-tuan kalau nak takdir tuan-tuan setahun ke datang bagus, cantik, jemaah sekalian takdirnya, doa kepada Allah. Bukankah la yuraddul qada illa bid-du'a? Qada itu tak boleh ditolak melainkan dengan doa, jemaah sekalian. Doa pada malam-malam 10 terakhir ni, minta Allah takdirkan yang terbaik untuk kita, jemaah sekalian, yang mampu untuk kita lakukan, yang mampu untuk kita terima, jemaah sekalian. Doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kenapa Nabi ajar minta maaf, jemaah sekalian? Nabi tak ajar kepada Aisyah kalau jumpa Lailatul Qadar minta surga, tahu? Ya, minta engkau jadi orang mustajab doa, tahu? Minta ini. Nabi tak ajar itu. Nabi ajar apa? Minta maaf kepada Allah. Tonton sikit saya nak sebut kenapa minta maaf. Maaf itu dalam bahasa Arab, afa ya'fu, makna dia menghapus. Seperti bekas tapak kaki di padang pasir, ditiup angin kencang, hilang bekas kesan tapak kaki itu, hilang. Itu dipanggil maaf. Adapun ampun, ghafara yaghfiru, itu maksudnya menutup. Orang kalau dapat ampun, dia tak diseksa lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi dosanya masih tak dihapuskan. Itu kalau dapat ampun. Kalau dapat maaf, itu sudah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rekodnya pun dah tak ada, jemaah sekalian.
Rekodnya pun dah tak ada. Itu kalau dapat maaf. Luar biasa ulama-ulama Nusantara kita ni, kalau kita bergaduh sama-sama kita, dia kata minta maaf lah. Maksudnya apa? Kalau kita minta maaf kepada saudara-saudara kita, jangan simpan sebarang dendam, jangan simpan sekarang kebencian dalam hati kita. Kadang-kadang kita dengar, saya dah maafkan dia tapi apa yang dia buat saya tak lupa. Itu belum maafkan lagi, belum memaafkan lagi tu. Dia tu kadang-kadang begitu, saya boleh memaafkan dia, dia kata, tapi apa yang dia buat tu, parutnya tu masih berkesan dalam hati saya. Itu belum memaafkan. Maaf ni sudah tidak ada, seperti sudah tidak ada apa-apa berlaku di antara orang tu dan kepada kita, jemaah sekalian. Itulah memaafkan. Kenapa Nabi ajak Aisyah minta maaf kepada Allah? Karena jemaah sekalian, sumber segala masalah hidup kita ni adalah dosa. Sumber segala masalah kita adalah dosa. Ketika Allah maafkan dosa-dosa kita, tuan-tuan, confirm kita akan bahagia. Cukup sampai sekian. Mudah-mudahan peluang yang masih ada berbaki dalam lebih kurang 5 hari ini dapat kita manfaatkan sebaik-baiknya, semaksimal mungkin untuk minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan meningkatkan ibadah. Semoga Ramadan ini adalah Ramadan terakhir, dan kita doa juga semoga kita dapat berjumpa dengan Ramadan yang akan datang, insya-Allah. Mohon maaf atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Kita tutup dengan baca tasbih kafarah dan suratul Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.